gdzie moja siostra. Musiała na prawo pójść i napełnić malinami dzbanek. A ja śród jagód chodzę obląkana jakąś rozpaczą i łzy gubię w rosie. Siostrzyczko moja, siostrzyczko kochana, a gdzie ty? Jaki śmiech waliny głosie. Bo nie masz malin, więc suche żołędzie uzbierasz w dzbanek czy wierzbowe liście. I tak ja prędzej biegam i przez miedzę ubiegnę ciebie. Ty? I oczywiście, że ciebie w locie siostrzyczko wyprzedzę. Ty? O, nie zbliżaj się do mnie z takimi oczyma. Nie wiem, ja się ciebie boję. Ja się boję. Połóż się na ziemi. Połóż! Połóż! Och, Konar! Co moje ręce zrobiły? Ach! Jezus Maria! Kto to? Zawołał kto? Czy to ja sama za siebie samą modliłam się? Zmija. Kobieta. Siostra. Nie siostra! Krwi plama. Tu, tu i tu. W las. W drogę! Zdrowie jasnego króla! Podziękuj, ministrze! Król dziękuję! Honor to dla mnie, że gość tak dostojny raczył nawiedzić mój zamek stoły. Pijcie, panowie! Panie chrząż z giemioły, kiwaś! Dlaczego pan gryp siedzi niemy? Proszę wynaleźć wesołą rozmowę. Mówmy o herbach. Ja mam w herbie króla złote trzewiki, koronę i głowę. Ja mam dwie trzaski. A ja mam komula. A ty grafini? Ja? Pani, wszak byłaś księżniczką możnej Trebizonty. Proszę, co za dziwy. Kto by uwierzył? Miała siaśka grosze. Ja? Proszę wybaczyć córce mojej. Piekło. Jak tu wpuszczono tę żebraczkę wścieklą? Powiedz, jak weszłaś do złotych pokoi? Ja ciebie nie znam. O święci anieli, nie znasz. Ty matki nie znasz. Twojej własnej matki. Czy wy ją znacie, panowie? Powiedzcie, nie. Co to za wiedźma? Wiedźcie mi, jak świećcie niebieskie gwiazdy. Wy mi bądźcie świadki, jeśli z was który ojcem. O ty jędzo, ach okropnico córko, to ja ciebie nie znam. Każ niech ją za wrota przebędą, szczeka za głośno. Urodziłam z siebie trumnę dla siebie, Boże, nie targajcie. Ja pójdę sama. Chleba kawał dajcie. Bóg dajcie chleb ten zadławił, zadławił. Pani, niech będzie poświęconą głowa, co nam przynosi koronę popielu. Daj łaskę winnym, daj wachnącym chleba, a wszystkim niechaj rządzi sprawiedliwość. Co to jest? Chód blednie i pada. Co to się znaczy? Słabo ci? O, umieram. Pani mój drogi. Precz, jędza trująca, zrzućcie ją z tronu. On malignie, wynieś go, wynieś, ciało jego stygnie. Twój wódz, o pani można i łaskawa, otruty skonał. Wielki rycerz ginie od jadu, co się zowie ludomorem. Niech teraz stanie drugi oskarżyciel. Oto na tym dzbanku znalazłem martwą o wiosny poranku zabitą nożem. Niech teraz stanie oskarżyciel trzeci. Była noc straszna i deszcz i pioruny, pioruny i deszcz i ciemno i burza. Córka kazała wypędzić z podwórza mnie, starą matkę, na wichry i deszcze do lasu. Poradź się spokojnie twego sumienia, czego wartą córa, dla której matka taką śmiercią kona. Wy ją osądźcie. Niech twoja korona przybierze blasku sądem sprawiedliwym. Ona zaprawdę winna ogniem żywym być obrócona na węgiel piekielny. Osądź ją. Osądź! Jak Bóg nieśmiertelny winna jest sądu. Osądź ją na śmierci! Brać się sumienia i sądź. Winna śmierci. Król kobieta piorunem boskim zastrzelony. Zamiast koronacyjne bić pogrzebu dzwony.
Nie, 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 nie